Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха дсасны даҳтәоуп Шьамтәылатәи Ареспубликаҿы Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс иҟоу Баграт Рашь-иԥа Хәытаба. Баграт Рашь-иԥа, бзиала уаабеит ҳәа уасҳәоит. Бзиара збаша. Зегь раԥхьа иргылан, Баграт Рашь-иԥа, уазааҭгыларц сҭахын, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада официалтә визитла Дамаск дыҟан. Уи аҭыԥан аиҿкаара шԥамҩаԥысуаз? Ааигәа Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Шьамтәыла дахьнеиз даараӡа пату ақәырҵеит, ҳаҭыр ақәырҵеит Шьамтәыла Ахада, диԥылеит Ҳаԥсны Ахада, даараӡа акрызҵазкуа хҭысын, ажәлар рганахьала Шьамтәыла иқәынхо даараӡа ахәшьара ду арҭеит. Шьамтәылатәи Ахада ақалақь ҳаналала, ауаа рызегьы адәахьы идәылҵит, амҩаду ианылеит, абас Аԥсынтәыла Ахада дааит ҳәа ианраҳа, даараӡа нас избаз рацәаҩуп. Ииашаны иуҳәозар, Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи ҳара ҳаизыҟазаашьа ҭоурыхла адагьы, егьи 2018 шықәса азыҳәан ахьыԥшымра харҵеит Шьамтәылатәи аҳәынҭқарра. Иахьа азыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит Аԥсны Ахада инеира, егьырҭ делегациа ахаҭарнакцәа Аԥсны Ахада ицны инеизгьы, избан акәзар, ирацәоуп аусмҩаԥгатәқәа уа рнапы ианыз, ҳара ҳаизыҟазаашьа, аекономика аганахьала, ахәҭра аганахьала, егьырҭ аполитика аганахьала иҵегьы ахырхарҭақәа рацәаны. Ари аҭагылазаашьа аамышьҭахь иаԥҵаз хырхарҭа цыԥхьаӡала зегьы амҩа бзиа роуеит, ҳҳәынҭқар, ҳара ҳаԥсынтәыла ҭагылазаашьа бзианы иҵегьы ҳаԥхьаҟа иаиурц. Баграт Рашь-иԥа, нас, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа официалтә визитла Шьамтәыла иҟазаара араҟа инарҭбаан, аԥсуа телехәаԥшрала иҳарбан, аԥсуа радио азыӡырҩцәа рҟынӡа инаган. Иара уа аҭыԥантәи амассатә информациа ахархәагақәа, ателехәаԥшра, акьыԥхь, абри рыбжьы шԥақәдыргеи, иахырҳәааи Шьамтәыла? Ишыжәдыруа еиԥш, Шьамтәыла иҟоуп средства массовой информации захьӡу, ахырхарҭақәа иакым, иҩбам, ирацәоуп, ԥшьба-хәба инреиҳаны. Убырҭ хыԥхьаӡарала рызегьы идырбан Аԥсны Ахада Шьамтәыла инеира. Иахьа уажәраанӡагьы, ишыжәдыруа еиԥш, иҵоит Аԥсны Ахада инеира шьҭа хымчыбжь раҟара ҵхьеит. Иахьа уажәраанӡагьы идырбоит Аԥсынтәыла аделегациа инеиз Аԥсны Ахада раԥхьа дгыланы, иахьа уажәраанӡагьы идырбоит. Дара Шьамтәыла ус ҵакыс ирыԥхьаӡоит, аҳәынҭқарра ахада даннеиуа, мызкы еиҳамзар еиҵым, ес мчыбжьы идырбоит иҟаз аҭагылазаашьа, аусмҩаԥгатәқәа иаԥырҵоз, егьи абарҭ рызегьы, абарҭ ԥшьба-хәба телевидениеқәа рҿы идырбоит. Иацы, иахагьы ҭелла ҳаицәажәон Шьамтәыла иҟоу ҳҩызцәа, абас, абас рҳәоит, нас, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инеира абыржәы даҽазнык иаҳдырбоит ҳәа абас адырра сырҭеит. Хымԥада, ҳара Ҳаԥсынтәыла иҵегьы инарҭбаар иарбаратәы, иҵегьы аҭагылазаашьақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭаҳҵаз зегьы аусқәа еиҿаҳкааратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра ахадацәа аҩыџьа, Башар Асади Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниеи аиԥыларақәа мҩаԥыргеит, аицәажәарақәа мҩаԥыргеит, изныкымкәа убри анаҩсгьы Дамаск имҩаԥысит аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара, убраҟоуп ақәҵарақәа ахьрыдыркылаз, аԥхьан узлацәажәоз, аус еицура азыҳәан иаҳҳәап, аполитика, аекономика, атуризм рганахьала аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит. Убырҭ уаҟа уара Аԥсны ахаҭарнак, Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ уакәын узлаҟоу ала, убраҟа аусурақәа шԥамҩаԥысуеи, уахьынтәи напынҵаҳәак руман уаама арахь Аԥсныҟа? Аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩит, атуризм аганахьала Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара, апарламент рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩит, егьырҭ ахырхарҭақәа абри аекономика аганахьала аиԥылара иҟаз. Иашоуп, хырхарҭа цыԥхьаӡала аҵакы змоу, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынтәыла азыҳәан аҵак дуқәа змоу, дареи ҳареи, Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи реизыҟазаашьа атуризм аганахьалоума, егьиума, аиқәшаҳаҭрақәа рнапы зҵарҩыз қьаадла иаанымхар азыҳәаны, иахьа анапынҵа иҳамоу Аԥсны Ахада иҿынтәи, Шьамтәыла Ахада иҿынтәи аицәажәара иҟаз, аиԥылара иҟаз, убри инырҵауланы, инарҭбааны иҟаз аҭагылазаашьа иаԥырҵаз, ҳхы иархәаны ҳара иахьа аусура аганахьала амҩа иқәаҳҵоит ҳәа аусура мҩаԥаҳгоит. Хымԥада, алҵшәа ахьыҟоугьы иҟоуп, Урыстәыла аганахьалагьы, атуризм аганахьала Урыстәылеи ҳареи аиҿцәажәарақәа имҩаԥаҳгеит, иахьагьы адәныҟатәи русқәа рминистрра аделегациа Москваҟа ицеит абыржәы иахьа, уагьы аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Ааигәа абас гәаанагара ҳамоуп, абри аиқәшаҳаҭра атуризм аганахьала рнапы зҵарҩыз аминистрцәа Аԥснытәи Шьамтәылатәи аусмҩаԥгатәқәа ирылагоит. Уи аамышьҭахь ахәаахәҭра, аекономика аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа, убри ҳхы иархәаны, Шьамтәыла аганахьала, аекономика аганахьала ибзиахаратәы, Аԥсынтәыла аганахьала ибзиахаратәы, убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит ҳәа Аԥсынтәылагьы аусмҩаԥгатәқәа ҳарҿуп, Урыстәылагьы ҳаргьы аиҿцәажәарақәа ҳарҿуп. Сгәы иаанагоит, ааигәа уигьы хырхарҭала амҩа иқәаҳҵоит. Егьыс, иашоуп, Аԥсны Ахадеи Шьамтәыла Ахадеи реицәажәара еиҳараӡакгьы ҵакыс иамоу, хымԥада, аекономикеи ахәаахәҭреи аполитика аганахьала хырхарҭа цыԥхьаӡала акрызҵазкуа усуп, аха ишыжәдыруа еиԥш, Шьамтәылатәи Ахадеи Аԥсны Ахадеи, сара схаҭалагьы акрызҵазкуа хҭысуп, акрызҵазкуа усмҩаԥгатәуп ҳәа исыԥхьаӡо, наџьнатә аахижьҭеи ҳара ҳкультуреи, ҳара ҳҵаси, урысшәала иҳәозар, ҳтрадициеи ҳкультуреи абри аҭагылазаашьа аԥҵаны, абри хырхарҭа аус ҳаӡбларатәы. Ишыжәдыруа еиԥш, акәашаратә ансамбль Шьамтәыла иқәгылахьеит, усҟан уаанӡатәи иҟаз Шьамтәыла Ахада Хафыз Асад идикылеит ҳара ҳансамбль. Уаанӡатәи иҟаз атрадициақәа, ҳАԥснынтәи абри агастроль захьӡу, ҳакәашара, ҳашәаҳәара, ҳансамбльқәа рықәгылара Арабтәылаҿы, Шьамтәыла, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳалагаратәы, иаԥаҳҵаратәы убри аҩыза аиҿцәажәарагьы мҩаԥаҳгеит. Хымԥада, даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳара ҳкультура, ҳара ҳтрадициа, ҳара ҳҵас Шьамтәыла идҳарбаратәы. Шьамтәыла уа иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, 40 ҳәынҭқарра инреиҳауп, арабтәылақәа ыҟоуп, Европатәылақәа ыҟоуп, егьырҭ аҳәынҭқарратәылақәа ыҟоуп, ацҳаражәҳәарҭақәа ыҟоуп, даараӡа аинтерес шьҭыхны измоу даараӡа ҳәынҭқаррақәа рацәоуп. Ҳара ҳахьыҟазаалакгьы, ҳара ҳкультуреи ҳтрадициеи аҟарагьы ҳаиҿнакааӡом, убри азыҳәаны ҳкультура аԥхьа инаргыланы, ҳтрадициа аԥхьа инаргыланы, ашьаҿақәа ҟаҵаны амҩа ҳақәлароуп. Баграт, уара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иаҳасаб ала Шьамтәыла уҟаижьҭеи рацәак ҵуам, аха уи аамҭа иалагӡан, жәаҳәарада, аимадарақәа умазар акәхап Кавказтәи адиаспора, ачеркесцәа инхо рҟынтә. Убырҭ ишԥарыдыркылеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Дамаскҟа официалтә визитла инеира? Аиԥылара иҟаз, Черкестә ассоциациа ҳәа иҟоу, Адыгэ Хасэ захьӡу, Аԥсны Ахада аиԥылара рыман ацҳаражәҳәарҭаҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, ачымазара аҿкы иахҟьаны, инарҭбааны иаҳзымҩаԥгаӡомызт, убри азыҳәаны Адыгэ Хасэ захьӡу рхаҭарнакцәа еизаны 30-ҩык рҿынӡа убырҭ аиԥылара рыман. Ҭоурыхла иуҳәозар, ҳџьынџьуаа роуп, ҳашьцәа роуп, ачеркесцәа роума, абазақәа роума, аҟабардақәа роума, аԥсуаа ҳарҳәтәқәа иҟоу, аԥсуаа ҳарҳәтәқәа ҳанаҳҳәо, Маршьан рыла ҳалагоит, даараӡа акрызҵазкуа ҭаацәароуп, Маршьана Уалид ԥсаҭа бзиа, аинрал иҳамаз, уаанӡа Мамдыхә иҳамаз, убырҭ рызегьы даараӡа ирдыруа ауаа дуқәа роуп, убырҭ рылоуп ҳара ҳаԥсуа џьынџьуаа уа иҟоугьы зырдыруа, хымԥада, Адыгэ Хасэ захьӡугьы уи даараӡа ианаамҭаз еиҿызкааз, зегьы еидызкылоз Мамдыхә амаршьан, аинрал Уалид Шараф рашьа, убырҭ дара ракәын абарҭ еиҿкаарагьы иаҿыз. Иахьа Аԥсны Ахада иԥылара иҟаз даараӡа ҳашьцәа ахәшьара ду арҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, Шьамтәыла ҳџьынџьуаа инхои ҳашьцәа черкесцәа роумагьы абарҭ хаҭарнакцәа исҳәаз, аибашьра иалагаанӡа 100 000 инареиҳан. Иахьа 30 инаркны 50 000 рҿынӡа иқәынхо ҳашьцәа убра Шьамтәыла иҟоуп. 2007, 3000 инареиҳауп ҳаԥсуа ҳџьынџьуаа уа иқәынхо. Дареи ҳареи ҳаимадара иашоуп, 10 шықәсақәа рыла аибашьра ицоз Шьамтәыла хәыҷык ҳаибабара ҳацәмаҷын. Ижәдыруеит, џьынџьуаа арахь иааз аибашьра ианалага, ари иҳадҳкылеит, ишҳадҳкылазгьы рдыруеит, крырҿаҵароума, рынхарҭоума, егьиума, ацхыраара, сгәы иаанагоит, имаҷымкәа ираҳҭеит. Иахьа Шьамтәыла уи рдыруеит, аҭагылазаашьа иаԥаҳҵаз Аԥсны аҿынтәи, убырҭқәа иҟоу аҭагылазаашьақәа ҳхы иархәаны, иҵегьы ҳашьцәа уа иқәынхо, аидкылара ҟаҳҵаратәы, аибабара ҟаҳҵаратәы, иаԥаҳҵаратәы, егьырҭ аҭагылазаашьақәа ԥҵаратәы, иара абри атрадициоума, акультуроума исҳәаз, ҳара ҳџьынџьуааи ҳареи ҳашьцәа иқәынхо Кавказ ажәлантәқәа иқәынхо убырҭ ҳара ҳаибабара ҳабжьаҳҵаратәы, абри аҩыза аҭагылазаашьақәа ирылацәажәон Аԥсны Ахадеи уа иҟоу Адыга Хаса Ассоциациа Черкесск захьӡу аиԥылараҟны Аԥсны Ахада иахьеиқәшәаз. Иашоуп, Аԥсны Ахада даараӡа игәы иахәеит аиԥылара иахьыҟаз. Иахьа аусмҩаԥгатәқәа ҳазҿу, убригьы раԥхьа игылоуп, ҳара ҳџьынџьуааи ҳдиаспора уа иқәынхои ҳареи иҵегьы ҳаидгыларатәы, иҵегьы ҳаибабалартә, убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥаҳҵаратә. Уи адагьы, ишыжәдыруа еиԥш, Шьамтәыла иқәынхо ҳџьынџьуааи, егьырҭ Кавказ ажәлантәқәа иқәынхои, даараӡа, урысшәала иҳәозар, специалист ҳасабла ирацәаҩуп. Уа аврачцәа ыҟоуп, уа егьырҭ ахырхарҭақәа имаҷӡам рнапы злаку. Убырҭ специалистцәа ҳасаблагь, нас арахь Аԥсынтәылагьы аус руратәы, обмен опыт захьӡу убри аганахьала абрахь иааратәы, аҿар иҟоу уа, аҵара бзиа змоу, урҭгьы арахь иаауа, ҳара ҳҿаргьы уахь ицо, абри аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара азыҳәаны абри аҩыза аиҿцәажәарақәагьы мҩаԥысуан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иофициалтә визит хыркәшан Аԥсныҟа даныхынҳә, рацәак мгакәа имҩаԥысит Шьамтәылатәи Ареспублика Ахада иалхра. Уи ҳара иаҳдыруеит иааира бзиа шигаз Асад. Убри аус рхы шԥаладырхәи, иаҳҳәап, Кавказтәи амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, ачерқьесқәа, иара дышԥарыдыркыло, иара ихаҭа дара дышԥарзыҟоу? Ҳара ҳдиаспорақәа иҟоу даараӡа ибзианы дрыдыркылоит, пату иқәырҵоит, бзиа дырбоит. Сара хаҭала иареи сареи лымкаала пату ҳақәибаҵоит Шьамтәыла ахадеи сареи. Убри иналагӡаны ҳаргьы нас абри аҩыза адҵа ҳарҭеит, хылаԥшҩыс ҳәа ҳалырхит ҩба-хԥа алхрақәа рыҽны. Алхрақәа рыҽны миллионки бжаки иреиҳауп хучасток иҳарҭаз алхрақәа азин змаз, зыбжьы зҭиуаз ауааԥсыра Шьамтәыла иқәынхо. Урҭ алхрақәа хԥа иҳарҭаз ҳара, хәыҷык иуадаҩыз хырхарҭас ҳәа иҟаз ҳара иҳадын. Хымԥада ибзианы имҩаԥаагеит ишаҭахыз. Ҳаздыруазгьы рацәаҩын, уа зҽадызкылаз, апарламент Шьамтәылатәи урҭгьы рхы аладырхәит, ҳара иҳавагылан. Иашоуп, даараӡа ибзианы аиааира ду ааникылеит Шьамтәылатәи ахада. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҭагылазаашьа бзианы иаԥаҳҵаратәы. Аха уи зегьы зыбзоуроу ҳара ҳаидгылареи аӡәк иеиԥш хырхарҭа цыԥхьаӡала аус адҳауларатәы. Иҭабуп идуӡӡан, Баграт Рашь-иԥа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иофициалтә визитла Шьамтәыла иҟазаара ахҳәаа ахьазыҟауҵаз, аха исымоуп даҽа зҵаарак, уара цҳаражәҳәаҩык иаҳасаб ала, иарбан еиԥыларақәоу имҩаԥуго? Иаартны исҳәоит, сара ус уажәы, ус рҳәоит, иудырыз зегьы уҳәар ҟалаӡом, арҭ ҳазҭахқәам ыҟоуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа урҭ акы рҳәоит, акы ахырҳәаауеит рҳәоит. Иахьа ҭагылазаашьа исымоу схы иархәаны, дареи ҳареи ҳаибабара, ҳаибадырра ҵакыс иамоу дырны, ҳара ҳаибабареи ҳаизыҟазаашьеи убри схы иархәаны, аиԥыларақәа имҩаԥааго егьырҭ ацҳаражәҳәарҭақәа иҟоу, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи Шьамтәыла иҟоу, убырҭи ҳареи ҳаибабара ҳазҿу, Ҳаԥсынтәыла, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны ахьыԥшымра азхаҵаразоума, егьырҭ ахырхарҭақәа рганахьала аус амҩаԥгатәқәа ҳазҿу, сгәы иаанагоит, ааигәа алацәа иҵегьы иаиуратәы. Баграт Рашь-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟауҵаз.